Mi nga Abuna Ireneo, Pastor Ireneo Romai Yadoko. Mi na ba bakere ngbarago tire rogo gu uru du areme. Du nga rame diwi 25. Nga ga saba diwi. Ka mi vura ya saba diwi, ko ni momungo oya. Bambiko fugo abara du. Mi ape ere nga saba diwi. Gaani kindo aingi berani, ti ima dia agarã sakama bisue, sakama bawe, 117 years, let me just say. Oni pamfo tipa ka pe pa Ngirisi tooni oni. Bambiko wo du ana ima. 117 years. Ani adunga na kindo berani te. Mbori karaga kindo furani. Gi ngbarago na manya pai. Mi na zina e. Gu uru du areme, rogo gu kanisa nga Saint James, du vuru Uganda, Kampala re, gaani na kindo. Ni ka fura areme fu Azande na abayo dunduko. Gu pai na gaani na kindo ka gumba a, anga ri ni sirga na gumba a te. Kina boro wa na du rani afura, kina boro wa du gaani na kindo afura, na ka fura areme furani. Bakere tambuahe, gi rimo nga Felix Tunga, ono kura aboro ini re nga MC Takpafi, mi du nga gu MC nika du areme, Saint James Church ane, Salama Road ane, nika host gu wene program du areme nga gu ne kindo nga ga Azande Kingdom. Ne ye ku dagbarani Kampala ane, fu agu Azande du Kampala ane, yom 14, nga gu diwi du re re, ri ye areme ka fu sene fu agu Azande dunduko du Kampala ane. Ngbaha ngba, na gaani ngbarago du, na gaani nyemuse du, ani adi ka yugoho fu ri nga agu Azande du Kampala ane, du Uganda ane, du rogo agu apavuru aba nga ga Kampala na abayo dunduko. Ka ye areme ku Saint James Church ane, Salama Road ane, ka zio be gaani ne kindo, bambiko wa ani inihe na abarani dunduko nga ani nga Azande, na gaani kindo akaraga tiru fuo dungu agarã. Akurarani kina ho na adu nga yembe yo sere kini ni, ho ya mo gaani bakindo na gaani ne kindo ni ya. Ono mo mo du furani areme nga agu Azande du Kampala ane, wala Uganda ane, tipa ka fu sene fu gaani ne kindo, ka gia wene agu apangbanga nga gu ri ye na ni furani kindo yo, wala gu wene pangbanga nga gu gaani bakindo ki di ri na ni furani. Si du nga gu pai du ani ya areme ku ani tipaha, na mi du nika ngia gu MC nga ga gu program du areme. Bakere tambuahe, na mi na fu sene furoni. Bakere ngbarago tie, mi nga Susan Zereda. Mi na bakere ngbarago ka du ani areme, ani ane tipa gaani ne kindo, ani sungude ri, mbiko wa ye mo gaani kindo, ri ata danga no te, ri ata furanga furani ke nga Azande nga ga Kampala yo. Si du du ani ane areme na gu bakere ngbarago nga we, ani na du ka bi gaani ne kindo, ani na bakere ngbarago. Ani sungude ri kindi, so ka bi ri na agu apai du ngbari furani, na agu apai ya du ngbarani fuyo, na gaani bakindo nga gu ani aida ka pe fuyo, nga gu natona ka manga rani, nga gu namanga rani a kindi, so agu rani nga agu de school du Uganda ane, na agu rani du na agu da ha na ye ka sungu ani apai kina ha na giaha, ani na ngbangba mbata no, awere ani angbanga te, ani mo ino nga ani na rani berani, tipa dungu aregbo kusayo, ani adunga na kindo berani te, ani atambua Mbori, tipa wa ko naima fu kindo furani, ani ki tambua gaani bazogo nga Salva Kiir wa ko aidihe, tipa ani du berewe na kindo berani, kindo aima du mbata berani, ki dihe berani. So, si du tie ani awere na bakere ngbarago wa ani adu na kindo berani nga Azande, ani nasungudo gaani na kindo. Another wene coverage, na wene closing. Ka view Saint James from the background. Bere kina na. Yes, rengo mata, ani si gani kindo kukume. Yes. Linda, lele ke kuwe ni kindo sumoni patano, gani kindo zoro. Yes, Linda, lele kindo kuko. Yes. Tambuahe. Mbata fu gaani kindo i ko sungo. Gaani ushers, oni yugo aboro du ti gate i ye nga ka dia nga gu sungo mbata fu gaani. Ka du na gu kidingi, bari kporo, ome nga ga Azande. Gaani pangbarago du na ruko. Ani zindu ro gbia. Soso, ngbanga, bazogo, gaani nazogo, ku ba na duru, ani zindu ro gbia. Ani ka gia gu pai ni nga mi nika ya Gbudue Soso. Rago kiongo ki ani ki dua rirani ki tumba kuari. Gure nga gaani so, ono kindo na ka zo rani. Tini bariwo pai furani areme, gaani na kindo du dagbarani. Du ku ba na duru, nga gu de na na i songoda Gbudue, regbo ga ka nusuro na gu nyenyeki apai, ani zindu roni. Kami ndegoro ime, ni zi wiri kpadi ime, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino, ka buba ni du ene, kami ndegoro ime, ni zi wiri kpadi ime, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino. Awiri o, aba, mi ni yo mo ngoro mo ki fere o, gude o, aba, mi ni yo mo ngoro mi ki fere o, awiri o, ana, mi ni yo mo ngoro mo ki fere o, gude o, aba, mi ni yo mo ngoro mi ki fere, mi ni yo mo ngoro mo ki hinga hi, ma ino wa yo mo ro ti bara, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino, ngi tongi, mo guru nga sende yo, ba mo zegino, ka buba ni du ene, kami na gara ime, ni zi wiri kpadi ime, ngi tongi, mo guru nga sende. Du ku ba gaani banyaki, gaani bakindo, Wilson Rikito, beni Gbudue, ani di roni ku gume, wa sa, na gaani prince, nga gu ko du ene dagbarani, na gaani anakindo, nga agu yo nga princess, nga agu yo du dagbarani, ani zindu roni, soso, soso, atoro Gbudue, atoro Tambura, atoro Rikito, atoro Bimo, Mbori du na oni du. Bakere tambuahe foro David Wandu. Sia ri mbasa aboro du nga agu yo ni mbu gayo apai. Ani ye ki ka sunga wa gere. Ka bi gaani nakindo dagbarani na iriso na pa iriso gbe. Ani na bakere ngbarago tini. Ani na bakere ngbarago tini. Ani na bakere ngbarago tini. Mi na zungadi rani tie, ani ru kuari dunduko ka kpara kpe fu Mbori. Irisi irisi Mbori ku ngbangbaturũ yo du na tandu apai du. Mo nga gu Mbori na mangi zegino na agu ahe dunduko du rogoyo. Gu ani abi na gu ani abinga ya. Ro. Tambuahe foro ni bakere he, mo nafu asiapai fu aboro. Mo nata ringbisa apai, apai ki du beroni mangi mangi he furani nga aboro. Tambuahe foro. Wa mo aidi ya, gaani nakindo, mo nika karaga gaani kindo ku ba a. Ani areme. Ka yugo pa wa du pa kindo na wa ani ndu ani ka dia gaani nakindo ku gume. Ani di ro berewe ku gume ni uehe. Mi kini recognize gaani dia advisor Mary Mimi Anthony Makana. Ani dia ro ku gume berewe tipa ka songoda pa gaani kindo awiro bi. Abubakar, tambuahe. na amama kono re, agomi, akawire, avuremi, atamare, gaoni irisa kina kungaha. Wa ani, gu bia ani ka bi ere. Si pe si gu ka ya bia nga gu nga ga nyakasa, ni wiri guru e, tipa sino rani, ani ka giaha ku ngbo yo, tambuahe. Bogodi, bogodi, ti wari, bogodi, bogodi nga sino Zande, bogodi, bogodi, ti wari, bogodi, bogodi nga sino. Akawiri Azande, akawiri Azande, na mo nga ni o wiri Azande. Ka mo sino rani tipa sino aboro, na mo nga ni o wiri Azande. Bogodi, bogodi, ti wari, bogodi, bogodi nga sino Azande. Oh, wiri Azande, oh, wiri Azande, ka mo sino rani tipa fugo aboro, na mo nga ni o, oh, wiri Azande. Bogodi, bogodi, ti wari. Ayuba. Were ima da tie, regbo ima da furani. Ka bi gaani kindo dagbarani. Iriso nga ga Azande ima karaga tiru. Ni kindo na umu ye tie. Aiwa. Abuna Stephen Edward Maruku Ali. Regbo ima da, ka bi gaani kindo dagbarani. Yes, gaani advisor so ima gbari no gbari ko. Ka tata gbari ga ya, zaza ima gbari te. Ama ya gbari. Ni kindo ana gbarago. Regbo re ka jara mame. Regbo re ni ane. Sino bagaji. David Wando wari. Aiwa, abuna tambuahe fu abuna Stephen Edward Tambuahe. Na John Bleyo, na John Bugume. Tambuahe fu. Tambuahe fu Security Azande Committee, Uganda ne, Mama Susan Ambrose Amania, tambuahe fu ka ro ye ki. Ana ari gara sa ye gobe ko. Daga ma advisors, Arneyo Romai, Mary Makana, David Fugoyo, tambuahe. Aiwa. Speaker nga ga ASU, tambuahe. Minister of Education, Tobacco, tambuahe. Secretary General, tambuahe. Gu bana kore ya, mo na ri ka dia te. Oga ya mo na ri ka dia. Mato kore na areme. Aiwa. Aiwa. Ka ngba Azande si. Ka ngba gu pa nga gaani kindo karaga tiro. Aiwa. Alhamdulillah ya. Marhaba. Tambuahe furoni. Gaani ni so ni kisi. Tambuahe foro Mama Susan. Tambuahe foro kata gaani kindo ku gume. Ni kindo ana karago. Gaani ze bishop ya ba mara ni zero ku gume, sene foro. Tambuahe foro. Aiwa. Ibene, leko kusokude, ani ni kata leko kusokude. Olu gaani kindo da ba na ani kata. Mi gbia ro wo, na kindo areme na vuru ri, mi gbia ri wo, mi gbia ro wo. Mi ya mi ngere ku dio yo, rago ki du ko yo wa bitimo. Mi ya mi ngere ku dio yo, rago ki du ko yo wa bitimo. Mi ya mi ngere pa vuru rago, rago ki du ko yo wa sango. Mi ya mi ngere ku pa vuru rago, rago ki du ko yo wa sango. Gbudue apai na manga, mi bi apai na manga apai. Gbudue apai na manga, mi bi apai na manga apai. Rikito apai na manga, mi bi apai na manga apai. Rikito apai na manga, mi bi apai na manga apai. Mi gbia ro wo, mi gbia ro wo. Na kina re ne mi agua, mi gbia ro wo, mi gbia ro wo. Soso, ngbanga. Bakere tambuahe. Mi na ru here. Bara bangiri barani nga Mbori. Rogo ru du areme. Wa ko aye furani. Ka dungura gi ani du re re. Ani ye ku hene ha areme. Mbiko gaani undohe te. Mbiko gaani nyaka te. Ono mbiko gu undohe nga ga Mbori. Ani naru areme ka tasa rimo barani nga Mbori ku ngbangbaturũ yo. Tipa pa gako inapai. Mi pe wa gere ni rimo Yesu Kristo nga gaani Gbia. Mbata fu mi tona ka fura, ani ru aru kuari dunduko. Awirinarani gu du kina ho. Na maru na kindo ye nyaki. Regbo naida, i karaga tiyo ko i du barani ni nga Mbori. Ani ka dia wiri regbo wa 3 minutes ka tingida pa yo. Gaani bakumba nga Iseni Onoka, ko amaru tipa gu pai na ga kindo ye nyaki. Ono ko areme bangbanda rani te. Wirani nga gu ri. Aboro mbakadi pa tipa pa ri ka dia gari unga. Bambiko ga Mbori berã nga ni te. I ki di ri rogo gu uru na du ba kina ri. Na agu akurayo dunduko ani ainonga yo ya na maru na kindo. Ani tingidi pai tigisa re fu barani nga Mbori. Mi sana wa gere ni rimo Yesu Kristo nga gaani Gbia. Ani ongodi. Mi na ru here na babakere ngbarago. Babakere ngbarago gbe. Ka dia gu kindi gi Okristi du here. Rogo gu uru du areme. Nga gu ni mbu gayo apai na ba dunduko. Ka ye ka bi gayo kindo. Mi na ru here ka dia gaani Gbia. Nga gu ri mbakadi gi protocol re. Wa sa na wirani nga bibi rua rua nyanyaki. Kini ru here ka dia gaani dia bakumba ku bangbanda rani. Dia Makana. Na umba tipa ti ri ka du na hani. Wa sa ka dia gaani narani Modi. Na agu aboro dunduko gaani pastor. Na agu aboro dunduko sungu ani na yo kono mi tiro ni rimo Yesu Kristo nga gaani Gbia. Mi kini ru ka ndu ku kima siama yo. Irisi ga Mbori mbidi mbidi aboro. Nga agu yo Mbori ama kporo yo. Ngu yo kina kuru ku ngu yo. Gaani pastor, gaani rerida, gaani arerida ni dunduko, anarani. Na agu agbegberẽ pai nga du ani na boro ni dunduko nyanyaki ha na. Agu akurisi du here dunduko. Wirani nga Ima. Wirani nga Zaza. Wirani nga Wandu. Na agu roni dunduko du ani. Tiyo rimo roni dunduko. Mi di roni bara ni rimo Yesu Kristo nga gaani Gbia. Na agu aboro dunduko mi asungo na yo na ngera fuo re. Linda nga bara protocol. Na agu aboro ya mi ka zora ku yo gaani agbiaha na dawiriko. Mi di yo dunduko ni rimo Yesu Kristo nga gaani Gbia. Mi na babakere ngbarago rogo gu uru du areme. Mi naida ka ya wẽ, ako Zande na riwo gaoni nyemuse. Mbori gi gaoni kpia. Ani ki bi Mbori rogo gaani raka. Mi naida ka ya agu ananga ga Saint James yo, wa agu ade Yesu Kristo agumba pa yo, ki ade Yerusalema, ka oni kpari ngo tipa tire ya, oni kpari tipa pa tironi na awironi. Tambuahe fu roni tipa gaoni kparakpee. Mama Nathalie na sosono na gbia ka ngbe furani kumbatayo ka gasa adewene ka manga rogo Saint James. Maku kini ka ye ku rogo Saint James. Gu boro kuru nga nakindo rogo gu kanisa nga chapel nga ga Saint James ga Mbori aboro, ka ta pa nga ni te. Si ayongo mbiko gunde nga gimi te. Si ayongo mbiko gunde nga ga boro te, si ayongo mbiko gunde nga ga Mbori. Mi naru here na bakere ngbarago berewe ka fu sene nga ga gaani bakindo. Wa ani fura na ko, u kia ka mi ye ka bi agu awiriko du Kampala no. Mi fu gako bakere sene sene furoni o. Mi naida ka ya berewe furoni. Oni ima manga sunge, mi naida ka gasa gaoni tambuahe ku ba baroni nga Gbudue. Nga gu ko Mbori nakaraga ko furani fu agu agarã nagia pa nga Sakama, Ira na Ue, tata agarã nga ni te. Boro bangbanda rani here here me nabi kindo te. Ono wa gu du mo re mo bi gu nga kindo. Garã ro mo ki du ni paranga boro. Garã ro mo ki du ni degude. Mo ki du ni mama. Mo ki du ni bakumba. Mo ki du ni tooni gude. Mo ta siri mo Mbori tipa gi bariwo pai re. Aboro kina ha na du na yo i ani areme te. Gini du Mbori nabanda ro tini mo bi gu nga kindo? Tata pa nga ni te. Gu nga kindo, tata pa he nga ni a te, ti wa dahabu, ono ti susi dahabu berewe. Bambiko ani nagia rogo gu ringara nga ga gaani, nga ga South Sudan nga ngbatunga ima ngia rogoyo, na ima da ti kina bisue bawe watadu sita bawe na agu ahe. Ono Mbori ki siaha akindo du rogo agu ahe kina biata. Mbori kini tingidi pa roni nga Azande ka ye na gaoni kindo. Oni areme na yamba roni nga avuru kindo. Dia gaani bishop. Ani nafu sene fu gaani nakindo. Ye mi boro wa, ani fu sene fu nakindo. Aiwa. Ani kpara na nziko, ani kpara na giti. Ani kpara na kowe, ani kpara na bako. Ani kpara na nguri, ani kpara na baminda. Ani kpara na bogoro, ani kpara na ngbaga. Ani kpara na borombu, ani kpara na muzungu. Ye mi foruwa. Sene fu gaani nakindo. Ye mi foruwa. Gaani princess nadu ka fu sene fu gaani nakindo. Princess nadu ka fu sene fu nakindo. Tambuahe fu princess. Please get. Ziazia Badiangware, ziazia wiri Kurongo. Ziazia Badiangware, ziazia wiri Karingo. Ziazia Badiangware, ziazia wiri Bananga. Ziazia Badiangware, ziazia wiri Buba. Ye mi foruwa. Ye mi foruwa. Ye mi foruwa. Ye mi foruwa. Tambuahe. Ya mo foruwa, oni ka fu sene fu nakindo. Aiwa. Princess na fu sene ha fu nakindo. Aboro gbanda ka pa tironi dunduko. Aboro pumvuruti, aboro gbanda ka pa tironi dunduko. Furu furu ya furu tombura kumba ye nikiri. Gaani princess na fu sene fu nakindo. Furu furu ya boro ye fa kumba ye nikiri. furo fu wiri avuru gudu ya kumba ye ni biere. Ki furo fu wiri avuru mange ya kumba ye ni biere. Chairman of the Life Committee, Tambuahe fu Mbori. Ani kpara na nziko, ani kpara na giti. Ani kpara na kowe, ani kpara na boko. Ani kpara na nguri, ani kpara na baminda. Ani kpara na bogoro, ani kpara na ndaga. Ani kpara na borombu, ani kpara na muzungu. Ye mi foro wa. Seme fu gaani Nekindo. Ye mi foro wa. Seme fu gaani Nekindo. Tambuahe. Tambuahe foro. Tambuahe foro. Tambuahe foro. Our queen, the queen of Azande Kingdom, who is sitting just next to you in the tent. You are most welcome. The program has been going on, and at this juncture, I was the MC for the program of receiving our queen, the queen of Azande Kingdom, in the special way. I am going to welcome the MC of the next program, Monday, who will have the honor and privilege.